Dës Kéier fänke mer den éischten Challenge séiss un. Am zweeten Challenge mussen sech d'Fangeren sou richteg knaschteg man. A beim drëtten wéilt am léifste keen iergendeppes upaken. Zwee wäerten awer leider net dolaanscht kommen bei Take Off, der Science Challenge Show. Mir 3 hu Vakanz gemaach, awer net zesummen. Wou mer waren, dat musst dir elo am éischten Challenge erausfannen. Mir hunn iech als Souvenir sou ee klengt Dëppchen Hunneg matbruecht, an zwar een typeschen vun där Plaz wou mir waren. An anhand vun deenen kënnt dir elo erausfannen wou mir eis Summervakanz verbruecht hunn. Als klengen Hint hu mir iech 5 Postkaarten dohi gestallt. Déi kënnen iech eventuell weiderhëllefen, mee fir de Rescht musst dir iech op dat verloossen, wat ee mat bloussem Aen net gesäit. Thema vun haut ass Bio. Ech sinn op enger D. Wrong choice. Bio, fir menger Frou. Dat ass mäin Liblingsepisod. Et geet ëm en Ticket fir déi nächst Ronn. 3, 2, 1, Take off! Ça c'est un miel avec plusieurs fleurs, ça c'est sûr. Ça il est dur. Tu t'y connais un peu au miel ou? Ech hunn bëssen Kenntnis vun verschiddenen Hunneger. Hei, Analys. Wiege etwa 0,5 Gramm Honig in ein Eppendorf-Röhrchen. Ok. Ok, dat ass zimlech straightforward. Op der Beschreiwung um Pobeier steet, wéi mer sollte richteg den Hunneg preparéieren, korrekt Pollen extrahéieren an analyséieren. Deux personnes font ça et une personne fait juste l'analyse. Moi je vais regarder, je vais commencer à analyser. Kréie mer mat 3 Stéck, kréie mer déi gläichméisseg verdeelt? Ok, dann huele mer ee vu jiddwerengem, dat geet am schnellsten. Ech preparéieren d'Waasser. Jo. Soll waarm sinn, eist Waasser ass héchstwahrscheinlech kal. Mir hu kleng Behälteren, wou mer eis Prouwe kënnen dramaachen. Mir hu Waasser, e Waasserkocher, eng Centrifuge, eng Réiermaschinn an halt eis Mikroskopen. Et ass net esou komplizéiert mat engem Mikroskop eens ze ginn, mee et ass am Ufank e bëssen ongewinnt. Si kréien eng kleng Aweisung, dass jiddereen déi selwecht Chancen huet, wann den Challenge ufänkt. Nummer ze vill. De Colin mécht den Hunneg an eis Samplen, de Raresh preparéiert d'Waasser an ech preparéiere d'Centrifuge. Ok, dat ass perfekt, dat kréie mer hin. Unhand vun e bëssen Hunneg erausfannen, wien wou an d'Vakanz war. Dat kléngt vläicht komplizéiert, mee ass awer net onméiglech. Virausgesat et respektéiert een déi eenzel Etappen. Virop mussen se e wéineg Waasser bei den Hunneg bäisetzen. Am Shaker gëtt dat da gutt vermëscht. D'Centrifuge suergt dofir, dass mer de Pollen am Hunneg isoléiert kréien. A wann een dëse Sample ënnert de Mikroskop leet, dann erkenne mer de Pollen. Mee wéi fanne mer domat dann eraus, wien wou an d'Vakanz war? A wéi lant de Pollen iwwerhaapt am Hunneg? Dat heiten, dat sinn d'Pollen vun de Rapsbléien. A wosst Dir, dass dat souzesoen hir Spermazelle sinn? Fir sech ze vermehren, mussen déi lo op déi nächst Bléi weider transportéiert ginn. An do ass d'Bléi awer op Hëllef ugewisen. A lo kënnt si hei an d'Spill. An d'Bléien hunn och nach een Trick, Si hunn leckeren Nektar, deen zum Beispill eis Hunnegbeien brauche fir hiren Hunneg ze maachen. An wann si lo den Nektar aus der Bléi raussuckelen, da bleift ganz vill Pollen un hinne pëschen, deen se da mat weider op déi nächst Bléi huelen. Do bleift de Pollen dann drun an befruchten d'Bléi, awer d'Bei hëlt es och immens vill mat zréck an de Beiestack, wou dann den Hunneg produzéiert gëtt. An et ass sou, wéi d'Pollen am Hunneg landen. A wann d'Kandidaten den Hunneg lo ënnert dem Mikroskop analyséieren, da gesinn se déi verschidde Pollen vun all de Planze wou d'Beien sech opgehalen hunn. Déi gesinn nämlech fir all Planz anescht aus. An a mengem Hunneg hei wäerten se quasi just Rapspolle fannen. Wat mengt der, wou ech da wuel an d'Vakanz war? Dat doten ass? Lucie. Lucie. Perfekt, da maache mer hei en L drobber. Pollen ass Sperma vun de Planzen an Hunneg ass Katz vun de Beien. Sou hu mer alles gutt verschass hei. Nee, ech ginn an e méi klengt Dëpp ze schëdden, da killt et méi schnell of. Hues de scho mam bloussen Aan erkannt, wéi e wéi en ass? Ech mengen deen dee gielen däin kënnt vu Lëtzebuerg an esou hunn ech hunn ech schonn zu Lëtzebuerg kaf, do sinn ech mer sécher. Jo, dat muss een dono nach beweisen, mee mir wëssen dann awer schonn, op wéi enger Spuer mer vläicht am beschte starte sollen. Dat ass onglaublech. De Paul, deen huet einfach, wéi en den Hunneg gekuckt huet, scho gesot, Ok, d'Lucie, dat war zu Lëtzebuerg, dat gesäit aus wéi Hunneg vu Lëtzebuerg. An domat ass se korrekt. Déi zwee aner huet en zwar falsch geroden. All Ekipp huet op sengem Dësch och een am Viraus preparéierte Pollensample leien. Dat verréit hinnen net, wou eis 3 Presentateuren an d'Vakanz waren, mee dat gëtt hinne schonn eng Idee, wéi déi Pollen aus de verschidde Länner, déi a Fro kommen, ausgesinn. Ech hat schonn mat engem Mikroskop geschafft an der Schoul, do hate mer zum Beispill Schläimzellen analyséiert. Den heiten ass gutt. Am Raps hunn ech zum Beispill sinn och just 80 Prozent Rapspollen dran an déi aner Prozent, dat kënnen egal wéi eng Planze sinn. Dat heescht, du muss besser, du kucks der der vill un an da sees de, ok, hei sinn ech elo wierklech, d'Majoritéit ass wierklech vum Raps, dat heescht, voilà. Jo, Pissblummen, déi wuesse quasi iwwerall. Also et ginn esou Planzen, déi wuessen iwwerall, Wegereech oder Pissblummen. Dat heescht, déi fënnt een noutgedronge quasi an all Hunneg. Mir sinn um gréissten, mir sollen um klengsten ufänken. Dréint, he? Provence erkennt sech liicht, dat sinn esou hexagonméisseg. Ween hues de schon eis gekuckt, ween net? Provence sinn net. Fënns de do keng Hexagone grad? Ech kucken awer net 1, 2, 3, 4, 5, 6, dach, dat ass en Hexagon. Ween hues de alles scho gekuckt? Du hues den. Ech hu Lëtzebuerg an de Schwarzwald. Ech sinn de Raresh Marinescu vum Kichbierg. Ech hu 16 Joer an ech ginn am Athenée an d'Schoul. Ech sinn zu Rumänien gebuer, zu București, esou wéi mäi Brudder och a meng Elteren. A mir sinn dann heihinner geplënnert, wéi ech 4 war. Ech ginn ongeféier eemol am Joer zeréck op Rumänien, gesinn d'Famill an och e bëssen d'Land. Ech spiere mech schonn als Rumäner. Wëssenschaft ass fir mech esou e bëssen een Hobby, eppes wat mech passionéiert, wat ech och a menger Fräizäit maachen. Am Moment denken ech driwwer no Chemie ze studéieren an dann eppes an där Hinsicht ze maachen. Ech sinn och passionéiert u Musek, ech spillen Trompett. Do muss ech erëm mengen Elteren danken, als ech a mäi Brudder kleng war, hunn si eis einfach bei alles geschéckt, fir dass mer alles eng Kéier austeste kënnen an. Bei mir ass Musek peche bliwwen. Ech spillen Musek all Dag, ech ginn och an Ensemble, och mat Kolleegen heiansdo an och natierlech an den Cours. Meng Mamm huet eng Zäitchen an der rumänescher Schoul zu Lëtzebuerg geschafft an do ass e rumäneschen Danzgrupp vu Lëtzebuerg danze komm an dat huet mir gefall an da wollt ech dat selwer och ausprobéieren an et huet mir nach méi gefall an säitdeem danzen ech halt do mat. Eemol d'Woch ass Training an dann hu mer Virstellungen, sou 10 mol am Joer. Ech huelen d'Liewen einfach sou wéi et kënnt, einfach probéieren, kucken wat kënnt, kucken wéi et gëtt. An der selwechter Hinsicht hunn ech mech dann och bei Take Off ugeschriwwen, einfach fir ze probéieren wéi et ass, villäicht kommt jo duerch. Provence, du mei där heiten, dat ass sou ee méi décke Sechseckege, sou ee bësse méi krommen an ee mat sou Strale bei d'Mëtt. Dat sinn déi doten. Wëll iech haut eng Kéier kontrolléieren. Dat heescht, wann der mengt, dir hätt et schaarf gestallt an esou, datt ech da confirméieren, éier mer iergendeng Äntwert aloggen, wann dat geet. D'Formulatioun vum Elle, datt hatt alles nach eng Kéier iwwerpréiwe muss, vläicht bëssen. Bësse strikt. Mat dem Mathésfeeler vum Colin hunn ech mer einfach geduecht, ok, haut man ech net deen nämmlechte Feeler an ech si mir léiwer als Persoun sécher, als Eenzelen sécher, datt dat elo klappt. Et ass keen Nodeel zu zweet ze si well mer souwisou een nom aneren d'Saache erëm musse huelen. Hei mir hunn zwee Mikroskoper, jiddwereen huet zwee Mikroskoper do stoen, dat heescht do kënne mer nëmme a voll Geschwindegkeet schaffen. Well de Loris war sou roueg, dat ass sou ganz ontypesch, ech mengen dee war wierklech bëssen um verzweifelen. Freund kucken, et ass näischt wat mer läit. Ech hätt léiwer mer missten eppes bauen, ech hu léiwer wa mer Maschinnen hunn, ech hu léiwer wann eppes logesch ze iwwerleeën ass, wéi deen dote Blödsinn. Beim ganz groussen. Ech weess net, bei wéi engem hues du gekuckt? Beim middle. Mee ech mengen ech kann och, jo hei ass en och besser. Ah kennt ee ganz gutt. Jo dat ass déi. Ok, bei Lëtzebuerg gesinn ech alles. Tu sais ce qu'on fait? Tu regardes, je regarde, après on switch et on dit. C'est ça. Et comme c'est un show luxembourgeois, jamais de la vie il y aura pas un miel luxembourgeois. Ok, eis éischt Samples sinn Bene. Fuck. Dat war, dat war net gutt, dat war guer net gutt. Entre nous, Olivier, il est parti en Autriche, hein. Tiens. Nee, kuck, dat ass dat Giel do op der Säit, dat ass de, dat ass den. Ah, dat ass och sou ee Stéck. Ok. Jo, dat bleift dran, dat bleift och dran. Jo. Tu veux faire l'analyse? Österreich, Olivier. Luxembourg, Lucie. Ouais, et Joseph. Wou waren eis 3 Presentateuren an d'Vakanz? Déi éischt Ekipp, déi de Buzzer dréckt an eng korrekt Äntwert gëtt, ass safe an der nächster Episod. Ass d'Äntwert awer falsch, dierfe se 5 Minutte laang keng Äntwert ginn, ausser eng aner Ekipp buzzert an äntwert falsch. De Lucie Sample ass fäerdeg, da fänke mer mam Joseph Sample un. Dat ka Lëtzebuerg sinn, einfach nëmmen. An eisen Tester, mir waren einfach just esou, Wow, wéi cool! Weess du, jo, just an der Schoul hat ech d'Gefill, hu mer net esou cool Saachen ënner dem Mikroskop gekuckt, jo. Ech hunn se ëmmer alles cool fonnt, mee bon. Ok, jo, Bio, jo. Hues du do scho Wasser dra gemaach? Nach net, nach net, do muss nach Waasser dra kommen. Hei brauch een och Gedold a muss ee wierklech propper schaffen. Déi Zentrifugen, déi daueren all Kéiers 10 Minutten. Jo, an dat ass natierlech een Nodeel och fir Team Rout, well déi si just nach zu zwee. An se sinn och elo net gewinnt, mat deene Saachen ze schaffen. Dat heescht, dat hëlt alles vill méi laang Zäit. Dat ass theoretesch séier méiglech an ech mengen och schonn, dass Team Giel erëm gutt ënnerwee sinn. Mee egal wéi, fir sech sécher ze sinn, musse se awer nach e bëssen analyséiere fäerdeg. Ja, Mauve ass net wäit hannendru, mengen ech. Ja. Je pense pas que c'est l'Ardèche. Montre. Partir en Provence. Tu penses? Provence. Sûr? Tu veux buzzer? Presque. Provence kéint ech zwar och a schmaachen, ganz am Eescht. Mir kënnen och schmaachen als finalen Test benotzen. Jo, dat heite gesäit fir mech aus no Éisträich. Olivier, Österreich. An L, Lucie, Luxembourg. Joseph, c'est celui-là. 100 pourcent. 100 pourcent. Joseph, il serait parti en Schwarzwald. Ja. Écoute, je te fais confiance. Provence kann et net sinn. Och Ech géif net. de Schwarzwald och wéineg soen. Ja. Ardèche mengen ech och net. Nee, ech hunn Ardèche virdru gekuckt, genau. Ok. Schwarzwald? Je buzz? Joseph, Schwarzwald, Olivier, Österreich, oui. Buzzer bei Giel. Ui, séier gaang. On est entre Provence et Black Forest et on a dit bah en fait on fait un peu ini mini mani mo et on a choisi Black Forest. Non, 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 non. Non, non, c'est bon, c'est Lucie, c'est bon, c'est bon. Lëtzebuerg, Joseph, Schwarzwald an ech war an Éisträich. Non, c'est bon. Parti an Éisträich. 5 Minutte Strofzäit lafen ab elo. Et ass falsch. Tu t'es trompée Lucie, Luxembourg. C'est ce que j'ai donné. Non, non, il a donné, il a donné. T'as donné Schwarzwald à Olivier. Ok, les gars, les gars, les gars. Wien zréckkënnt, ass et bei mir am Kapp komplett duerchernee gaangen. Do hunn ech komplett den Fuedem verluer, do do ech komplett opsgeschalt. Ja, blöd dat doten. Si hunn hesitéiert tëschent Schwarzwald a Provence. Si hu mer de Schwarzwald ginn, dat war falsch, mee Provence, dat wier richteg gewiescht. Effektiv war Team Giel ganz knapp derlaanscht, well den Olivier war an Éisträich an d'Lucie zu Lëtzebuerg. Dat haten se richteg. Elo mussen se awer just nach drop kommen, dass de Joseph net am Schwarzwald, mee an der Provence war. Toi tu pensais c'est la Provence pour Joseph. Gesäis du eppes? Net wierklech, nee. Ech och net. Ech kucken eis Samplen un an déi sinn net ganz gutt ginn. Lauter Blose sinn dran, mee et ass awer nach e bëssen eppes ze erkennen an domatter musse mer retten, well mir awer héchstwahrscheinlech keng Zäit frëscher ze maachen. Bass de sécher datt et Ardèche ass? Jo, et ass, et gesäit genau sou aus. Well ech hunn och grad eng Ardèche. Dir hat de Schwarzwald beim Joseph. Solle mer buzzeren? Déi Giel hunn nach zwou Minutte Strofzäit. Deux minutes. An domat ass d'Strofzäit vun deene Gielen ofgelaf, well mir hunn e Buzzer bei deene Mofen. Déi Mof soen, datt d'Lucie zu Lëtzebuerg an der Vakanz war, keng wäit Rees. Ech si bis an Éisträich gefuer an de Joseph bis an d'Ardèche. Komplizéiert Geschicht mat deene Pollen a mat deene Beien. Richteg komplizéiert, 't ass falsch. 5 Minutte Strofzäit och fir déi Mof. Mir ginn nach eng Kéier all Sample duerch, kalm, an da markéiere mer eis se. Dat ass eng Plaz mat villen. Si possible. Lucie, c'est pas Luxembourg. Les gars, c'est pas Luxembourg. Olivier ass 100 Prozent richteg. Do hu mer awer. Kanns de net beweegen? Pardon. Während ech do kucken. Also ass et Joseph. Ach Yep, nee, dat kann et misst net dat sinn. sinn. Schwarzwald hätte si, dann ass et falsch, also muss et Provence sinn. An nach 30 Sekonne Strofzäit fir déi Mof. Ech kann drécken an du gees. 5, Oh mein Gott, ech gesinn eppes. 4, 3, 2, 1. Wann si buzzeren, dann hu mer souwisou keng Chance méi. Wa mir awer elo éischter buzzeren a si wëlle souwisou direkt dono buzzeren, da kënne mir och dono erëm buzzeren, fir eppes aneres ze sichen. Dofir géif et fir eis just Virdeeler ginn, wa mer éischter eng Kéier buzzeren. D'Lucie, ëmmer nach Lëtzebuerg, Provence, ech weess net, ob mer dat bei dir schonn haten, Schwarzwald. Do hunn ech studéiert. War ech och do an der Vakanz. Leider ass déi Kombinatioun hei falsch. An et geet direkt weider mam nächste Buzzer. Mof buzzert. Ech si mer bal sécher, dass se richteg sinn. Lëtzebuerg, Éisträich an Provence. Jo, géif ech soen, doheem ass et ëmmer am schéinsten. Provence an Joseph, jo, dat kinnt och passen. An ech muss soen, ech hat dëst Joer Meng schéinste Vakanz déi ech je hat an Éisträich. Dat ass richteg! Ja! Komm hei. Komm hei. Komm hei. Jo natierlech sinn ech frou, mir sinn duerch. Dat ass awer elo wierklech gutt Gefill ze wëssen, nächst Challenge muss mer net gewanne fir weider ze kommen. Mir haten awer déi richteg Léisung op engem Moment do leien. Dat heescht, dass eis Methodik awer gutt war an dass eis Koordinatioun awer och net schlecht war dofir. Je suis un peu déçue parce que on aurait pu travailler plus vite et ou sinon ils l'ont mérité et voilà quoi. Een zweete Gewann vum Of mengen ech géing eis net ze schuede kommen, mee Giel huet sech staark gewisen iwwert déi lescht Kéieren a mär musse lo voller Kraaft eng Kéier hinnen ee Stréch duerch d'Rechnung maachen. Also Team Rout hunn eis jo schon elo e puer mol gewisen, datt se gutt sinn am Pampen, jo an am zweeten Challenge vun haut. Do mussen se pampen. Vun de Beien bei de Buedem. Dir hutt elo 5 Buedemprouwen virun iech stoen an dir sollt déi klasséieren vum beschte Buedem bis bei de schlechtsten. An dofir musst der verschidden Analyse maachen an dir dierft iech virun allem net scheien iech är Fanger gutt knaschteg ze man. Ass fir mech dat do. Oui, le thème de la terre, ça m'inspire beaucoup parce que ma mère travaille beaucoup avec la terre. Ech hoffen dir eekelt iech net viru Wierm. 3, 2, 1, Take off! Liesen. Ech gi mol eppes sichen. Krittäre sinn de pH-Wäert, d'Faarf vum Buedem, d'Konsistenz vum Buedem an d'Unzuel u Reewierm, wou dra liewen. Vous voulez que je fasse le pH? Ouais, moi je vais faire, je vais faire. Texture. La texture. Ok. Ech sinn de Paul, ech sinn 18 Joer al, ech ginn am Lycée Aline Mayrisch an ech wunnen zu Steesel. Ech sinn 2006 zu Nice gebuer, 2015 si mer dann zu Lëtzebuerg geplënnert an dat war fir mech komplett anescht. Ech hu missen 3 Sproochen zesumme léieren. Wann ech Musek lauschteren, dann. Kommen ech e bëssen fort. Gaardenaarbechten hunn ech och ganz gären. Dat kennt haaptsächlech vu mengem Noper. Deen huet mer alles bäibruecht vum Gaart, bis dass en gestuerwen ass. Mee säitdeem ass et och fir mech wichteg fir de Gaart ze maachen, sou gutt wéi méiglech propper ze halen. An ech hunn wierklech vill geléiert an elo kréie mer gutt z'iessen. Ech versti mech mega gutt mat de Bomien, well déi sinn ëmmer léif. Ech maachen et ëmmer ganz gären, Leit ze hëllefen, wann si bei eppes Hëllef brauchen, da maachen ech et och gären. Saache flécken, Saachen erop siche goen, akafe goen. Mëttlerweil kënnt et vir, dass ech mat Bomien reegelméisseg iessen, zum Beispill all zweete Samsden. An dat ass e bësse sou e klengen Ritual, wat mer hunn. Ech maache mat bäi Take Off, well ech hu mech beim Casting vun der éischter ugemellt an ech si guer net weider komm. Bäi der zweeter sinn ech een Step weider komm. D'drëtt Kéier, do muss ech awer duerch. Dat sinn net nëmmen Science Challengen, dat sinn och Defien, déi een an der Societéit och ka rëmfannen. Mäin Zil bäi Take Off ass, dass dat e Moment gëtt, deen d'Leit verhalen an wou d'Leit méi spéit dono nach och nach kucken. Ok. Du méchs däin Test mat all Buedem? Jo. Fir de Buedem vum beschten bis bei dee schlechtsten kënnen ze klasséieren hunn d'Kandidaten 4 verschidden Tester ze maachen, de pH-Wäert kucken, d'Konsistenz analyséieren, d'Faarf gëtt hinnen och eng Pist, an d'Unzuel vun de Wierm déi dra sinn. Si hunn e grouss Barquette fir och d'Reewierm kënnen zum Beispill ze zielen. Dann hu se pH-Moospabeier, also dat heescht wéi sauer de Buedem ass oder wéi alkalesch. Si hunn Instruktiounen, wéi zum Beispill wéi se d'Konsistenz testen. Dat heescht, wann s de et zu enger Strull kanns rullen, dann ass se eeben perfekt. Wann s de et awer net kanns zu enger Bull rullen an et direkt ausernee fält, dann heescht dat, dass ze vill Sand dran ass. Déi Instruktiounen, déi kréie se natierlech. Ënnerscheed vun deem heiten 6, den eent huet der 6, 6 ass perfekt, ass 2 Punkten. den Buedem ze sandeg ass zum Beispill, da ginn d'Närstoffer mam Waasser erausgespullt. Wann ze vill Leem dran ass, dann dréngt d'Waasser guer net an de Buedem ran. Dat heescht, déi Tester mussen se elo maachen, fir dat erauszefannen. Ech wäert net de pH maachen. De pH ass nämlech méi liicht wéi den Karbontest, mengen ech. Da maan ech de pH. Karbontest ass méi einfach. Ok, da maach du de Karbontest. Mee ech, ech wëll, ech, néngens ass, ech wäert iech net vertrauen honnertprozenteg mam Karbontest. Karbon ass einfach just Faarf kucken. Jo, ech weess. Weem wat? Wat mëss du da lo? Ech maachen de pH, du mëss den organesche Kohlenstofftest mat der Soil Texture mam Rarasch. Moi j'ai fait les, les verts alors j'ai compté tous les trucs, 1, 2, 3, 4, 5. Dans le numéro 1 il y en a un hein. Un vert? Ouais, c'est bon. Wierm si ganz wichteg fir de Buedem, well se en oplockeren an och zum Beispill d'Blieder dann verdauen an eben déi Närstoffer dann an de Buedem kommen duerch d'Wierm. Reewierm, wou sidd der? Hallo? Reewuerm, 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 Ree, Reewuerm, Wuerm, Reen, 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 Wuerm. Waart. Nummer, Nummer 5 ass am Fong net schlecht. Nee, ass net schlecht. Honestly, ech wäert dee Buedem och einfach schmaachen. Wann s de wëlls, firwat net? Jo, neen, well yeah, ech kann der direkt soen, ob et granuléis ass oder net granuléis, par Zong. Den 2 ass éischter wéi Schlick, schmaacht en. Mir ware mat der Schoul zu Norderney an do duerfte mer de Schlick eng Kéier schmaachen. A vun dohier hunn ech am Fong meng Idee geholl vun de Buedem eng Kéier schmaachen. Dunn einfach eng ofginn, wéi mir et elo grad hunn. Mir hunn 3 Tester gemaach, komm mir drécken einfach. Elo schonn? Buzzer bei den Rouden, dat heescht Teamkapitänin Cécile, komm bei eis, gëff äre Ranking an, vum beschte Buedem bei dee schlechtste Buedem. Wann et richteg ass, sidd der weider, wann et falsch ass, en ass prett. Ech weess et net, probéier. Ech mengen et läit um pH-Wäert. Mer mussen dat Ganzt nach eng Kéier, mer kucken de Rescht nach eng Kéier, ech menge mer sinn zimlech no drun un der Äntwert. 3 Minutte Strofzäit fir déi Rout. 5, 3, 2 war et. Jo. Celui-là je dirais aussi c'est foncé. 3, 4, Ah là il y a encore un vert là sur le 3 hein. Déi Giel si super effikass a si kontrolléiere sech och géigesäiteg. Dat heescht, si maachen ëmmer zu zwee dee selwechten Test a kontrolléieren, dann hu mer déi selwecht Resultater kritt. Dat ass tiptop. Ech hu lo beim Frédéric gesinn, dass en pH-Tester mécht an do schéngt mer awer eppes net ganz an der Rei ze sinn. Ech mengen, do muss nach een zweeten eng Kéier nokucken. Celui-là il est plus clair que celui-là. Ça, plus foncé, c'est 6, l'autre c'est 5. Beim pH-Test, do geet et eigentlech drëm, de Sairewäert vum Buedem vun deene verschidde Prouwe rauszefannen. 3, 4, 1, 2, 5. C'est ce que j'ai marqué là, 3, 4, 1, 2, 5, ouais, allez. Mir brauchen déi richteg Reihenfolg, vum beschten op de schlechtste Buedem. Är lescht Äntwert? Je pense qu'on est vraiment proche mais il y a quelque chose qui qui ne marche pas. Deng ech hu mir déi Coque PH verstoen, häss nëmmen opgepasst am Cours. Mais regarde ici on a tellement dedans on ne les a pas vus. An dann d'Wurscht, ja, drécht. Dat ass iwwerall Dat ass villäicht e bëssi vill Waasser dat do. 1, 3, 4, 2, 5. Vous voulez faire comme ça? On rebuzz? 1, 2. Mir sinn drun um Duell. Retten déi Rout sech an déi nächst Ronn oder gëtt et déi zweet Strofzäit? Du hues falsch ofgelies. Ah mee dat war, dat fir mech war dat sou net fair. Egal. Wat man mer elo? Elo 3 Minutten Zäit eppes ze maachen. Dofir, du hues ze vill op de Buzzer gekuckt. Ech hat mol nach net gekuckt wat s du geschriwwen has. Du hues einfach kënne kucken, du has Zäit. Nee well ech konnt deng Schrëft net liesen. Egal, egal, dat ass wierklech egal elo. Moi j'ai une mission, regarder si le mauve ne buzz pas. Komm mir rechne mol aus, 1, 2, 4. Do sinn ech mer, ech hu keen, keen Zweifel méi drun. Ils sont en train de penser, juste avant qu'ils buzzent, on buzz. Mol e bësse motivéieren, wann et a schlechte Sekonne bei Take-Off sinn. Mir hunn nach een Duell, noutfalls. Muss, muss e bëssen Team Rout, Team Rout, Team Rout, Team Rout. Déi wäerte lescht Sekonn drécken an déi wäerten eppes ofginn an do musse mär direkt drécken. Du hues egal wéi muss de 3 Minutte waarden oder 5 Minutte waarden. An firwat mëss de net nach eng Kéier Tester fir sécher ze goen, ass eis Sequenz richteg? Est-ce que vous êtes sûr là? Commencez à être sûr. 7, 6, 5, Buzzer bei deene Gielen. Gëtt de Wäert an, an wann et richteg ass, sidd der safe, wann et falsch ass, da starten ech. 3 Minutte Strofzäit. Ass den drëtte Versuch aller guten Dinge sind drei oder awer net? Mir wëssen et an 3, 2, 1. Awer dann giel an da rëm rout an da rëm giel an de Stresspegel deen. Dat heescht entweder et ass 4 3 1 2 5 oder 4 1 3 2 5. 4 3 1 2 5 oder oder 4 1 3 2 5. Solle mer probéieren? Ok ok ja ja soll ech buzzeren? Ja komm buzzer. Huet Team Moof déi richteg Äntwert, da kënne si eng Ekipp an den Duell schécken. Team Moof, éischte Buzzer. Eng spannend Nummer dat hei. Ella, prett? Uh, dat hate mir och op eisem Blat stoen. Ja. Ech wëll lo keen ëmarmen. On s'est dit celui-là en plus. Ja! On s'est tous dit on change le 3 et le 4. C'est la deuxième fois qu'on fait ça aujourd'hui. Slow and steady wins the race. Première qu'on a dit c'est 4, 3, 1, 2, 5 et puis on a changé dans la dernière minute et c'est vraiment. Quand les mauves gagnent, je me dis que qu'ils l'ont mérité, qu'ils sont bien travaillés aujourd'hui. Ech muss zwar soen, dass ech mech e bësse schummen dofir. Ech hu mäi Bauchgefill, ech hunn net drop nogelauschtert. Fir déi drëtte Kéier an dëser drëtter Take-Off-Staffel gewënnt eng Ekipp zwee Challengen an engem Episod. No Giel dann elo déi Mof. Dir kënnt also elo decidéieren, ob der wëllt déi Rout oder déi Giel an den Duell schécken. Alain, Är Decisioun? Mir hunn eis et ganz gutt iwwerluecht an ech muss soen, Déi Giel sinn eis un d'Häerz gewuess, mir wielen déi Rout. Well si eis verarschen. An domat ass kloer, wien haut an den Duell muss. Si hunn all Angscht virun eis. Ce que Ella a dit, pas très approprié. Da so se, dass well mer déi aner besser leide kënnen. Dat si perséinlech Saache mat an d'Spill geholl, fannen ech däerf een net maachen, ass och respektlos. Déi Giel hunn eis e Faveur gemaach, also maache mir hinnen e Faveur zréck. Et geet ëm vill. Da gesinn ech net wisou dass mer elo op eemol ufänken hei generéis humanitär Aktiounen ze ënnerhuelen vun. Kann ech net novollzéien. A fir den Duell komme mer lo zréck bei eis kleng Tiitchen hei a ginn dohinner wullen, wou déi mannst Loscht hätte wullen ze goen. Wat läit do? En décke Flapp Schäiss! Wann der iech virum Aus rette wëllt, da musst der eis elo soen, vu wéi engem Déier dës Fäkalie stamen. An zwar musst der dofir d'DNA analyséieren, déi dran ass. An dobäi musst der bedenken, dass an de Fäkalien ëmmer DNA vum Déier selwer dran ass an vun all deem, wat d'Déier gefriess huet. A keng Angscht, mir hunn iech keng richteg Fäkalien dohinner gestallt. An deen hunn ech jo hei. A wann der mengt déi richteg Äntwert ze hunn, dann dréckt der de Buzzer. Mee opgepasst! Ass d'Äntwert falsch, hutt der eng Minutt Strofzäit an do dierft der keng Äntwert ginn. Bonne Chance! 3, 2, 1, Take off! Sur les feuilles il y a marqué quel animal mange lequel et sur l'autre il y a marqué différents ADN par rapport à l'animal. Merd, wee war dat? Dat wësse mer net. Dat ass meng Aufgab. Ech muss erausfannen, ween op den Dësch geschoss huet. Den Loris ass e ganz impulsiven. An dann hu mer den Pendant, d'Cécile, dat ass dann éischter vläicht méi beduecht. An hei kënnt et drop un, datt een d'Instruktioune gutt liest. Ech hunn zwee Wierder dovunner gelies, mengen ech, méi net, well et ass ganz einfach, du hues däin DNA, du vergläichs dat mat deem, wat um Blat läit. Ech hat hinne gesot, just virdrun, 't ass wichteg, datt Är Instruktioune liest. Dat häss du mir honnertmol kinnte soen. Ech hätt nimools gelies. Tja, hätt ech wuel an dësem Duell géint dech gewonn. Wahrscheinlech. Au début, je suis un petit peu perdue, je me retrouve pas très bien. Du hues de rouden an de bloe Puer an de gielen an de grénge Puer a si sinn och ëmmer esou zesumme, rout-blo a gréng-giel, an déi sinn dann ëmmer verschidde gedréint an un deene Puere kann een dann ofliesen, wat fir een Déier et ass a wéi wat d'Proprietéite vun deem eenzelnen Déier sinn. Am Code ass ëmmer DNA dran, vum Déier selwer natierlech, awer och vun den Déieren a Planzen, déi dat Déier da frësst. An si hunn och eng Tabell, wou se gesinn, ok, wéi en Déier frësst dann och wat. Si mussen awer dobäi oppassen, et gëtt nämlech eng Sequenz, déi bei all DNA-Strang d'selwecht ass. An ab do ënnerscheet se sech eben, jee nodeem vu wéi engem Déier se kënnt. Dat heescht, wa se elo wëlle séier sinn, da sichen se ëmmer just déi eng Sequenz an da fannen se och direkt eraus, vu wéi engem Déier et dono kënnt. Mir hunn deen heite Versuch och vum Naturmusée. Déi maachen esou Analysen, zum Beispill an der Uelzecht. Do kucke se am Uelzechtwaasser, wéi eng DNA-Fragmenter sinn do dran. An da kënne se schléissen, ah, déi an déi an déi Fësch hu mer dran. Après je trouve que ça ressemble au renard et qu'il y a de l'ADN aussi du lapin, donc je me dis que c'est un renard qui a mangé un lapin. Loris, du hues gebuzzert. Deng Äntwert? Dat ass de roude Fuuss. Strofzäit oder nächst Ronn? Dat ass richteg. Gutt gemaach, Loris. Ech gutt gemaach. Ech wäert Team Rout rächen. Villmools Merci. Schéin, dass du do waars. Mir gesinn eis rëm. Mir gesinn eis rëm. Bleif hei, bleif hei, bleif hei, bleif hei. Ech ginn e klengt Wuert un d'Cécile. Et war flott mat dir mat dir ze schaffen. Ech hunn ech hunn et genoss. Du bass eng ganz frëndlech Persoun. Deet mer leed dech lo hat missen erauszegeheien, mee du verstees och dass ech spill. De pas pouvoir faire les challenges c'est frustrant parce que c'est quand même sympathique même si ça apporte beaucoup de stress. Fir all meng gefale Kameroden wëll ech si rächen am dëser Take Off Show. Dat ass e schwierege Moment, wann een en Duell gewënnt, dat ass Freed an Trauer iergendwéi gläichzäiteg. Je veux juste que ils fassent tous de leur mieux, qu'ils qu'ils réussissent et qu'ils qu'ils méritent ce qu'ils ce qu'ils vont gagner. An déi nächste Kéier wäert fir eis Kandidaten net alles esou sinn, wéi et vläit op den éischte Bléck ausgesäit. Bei Take Off, der Science Challenge Show. An enger vereinfachter Versioun. 5, 6. Muss net propper sinn, fir dass der schnell goen. 9, 10. Mir hunn eppes ganz Wichteges vergeess. 11. Knalleg rout. Perfekt. C'est méchant! Hu mer keng Foto, déi gestache schaarf ass. Am nächsten Episod brénge mer e bësse Liicht an d'Donkel. An 't ass nees alles anescht. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.